Welcome to the leading site news. Omaha Rapati alongri pen Kopli aroi along Karbi Okphru kepadoponji aphan chesik chedang ponbom tanglo. Omaha Rapati alongri pen niphai 6 Jangmipo achiklo ningkan 2025 abaha Karbi Okphru kepadoponji aphan chesik chedang ponbom along longri habe kedo-an ta chetongdun-etji pusi pachinipon. Nijang mate West Karbi Anglong Omaha Rapati alongri arlo rong asar bang 275 arong asar amekar atum pen Kopli aroi Karbi Okphru kebiponji aphan rong asar kedo-an ta amekar atum aphan latontin ta hiru epeng kachepon-etji aphansi pachinipon. Adim lake Kopli Ruibap ali adim si hako pen ta rubo pathekponlo. Lasi pining lethot tame Karbi Okphru Omaha Rapati pen kebiponthuji aphan habe kong Jugen Engleng pen si mei chepahemphuponpo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Alohi aman peng pen Karbi Recho Longsing Ronghang tame nangchetongdunji puta pachinidun. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, The Leading Site News. Bang pharo an kachetong aphan non nelitum kamatha abangke isi laso a-ok kephru abangke ok han kachuridet lapu kali, nelitum arlo dak kachingvai dolo athe longri adui ahoi pen danglok longri longpat ako, aphrang pen ako aron pen laso arubo dokok pusi nelitum ning arong aji pen si phruponpo. Lasi ladak nelitum kamatha ateng pulo tangte bang 20,000 lapen bang 30,000 amonit doji bon pusi nelitum ahin pen mathapon lapen Omaha Rapati alongri arlo rong asar, rong 275 do, la-an arong ta edon pen hiru ipam phurpet nangji pusi nelitum Omaha Rapati Sar Habe Amei ahin pen chithi sita paliponlo lapen nelitum methang committee ahin pensi terponlo bangso ok kephru aphan. Lapen alangli kachepahemphuponji abangke Jugendro Engleng Habe alangli chepahemphuponpo lapen hormai horthai kedengji abangke abisar aron pen nangkokji apotsi Rapati Habe Kong alangli ta nangchetongdunpo. Lapen nelitum alongri habe bang throksi do, bang throksi habe ta dopo. Lapen bangso ok kephru along Karbi Recho ta nangchetongdunji pusi nelitum ahin pen birta longponlo. West Karbi Anglong District ahempi along kedobom PHE Hamren Division pen kejun alang kepipon ahok he ajok Hamren arat atum kesung kachetong nang. West Karbi Anglong District ahempi Hamren along non kedobom PHE Hamren Division along achokomar atum pen nangkapachinidun ateng ke ningkan 40 soselo bangso alang apipe kelarponpe ajok aning kehang pen kevak lapen NN Construction atum pen tovar kehut ahut chelangponpedet ajoksi lason katura chetong nanglo puta pherangke karjupon ahut nangpachinidun. Niphai 2 Jangmipo achiklo ningkan 2025 arni pherangke abitung atum pen kahumri dam ahut PHE achokomar atum pen nangkapachinidun ateng ke SO tame lomso si vangchot lapen kam keklem iji aphan mena si chiripon nangji, office pen thangnat ta longponpe puta nangpachinidun. Lasi havar arat kesung kachetong nang along Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen PHE Department EM Mongol Sing Timung alanglitum aphansi Hamren along kedo havar arat atum pen tovar cholangpon dinglo. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, The Leading Site News. যদি water supply যদি নাথাকে, টেংকিত যদি পানী নাথাকে, ক'ৰ পৰা দিয়ে? ক'ৰ পৰা দিয়া নাই, বন্ধ কৰি থৈছে চব। লাইনত গাড়ী দি এখন, দুখন গাড়ী দি লাইনৰ কামো হয়, পানী দিয়াও হয়। আজি পানী লাইনত নাই কাৰণে লাইনত যাব লাগে। তো আপোনাৰ যিটো আমাৰ টেংকিত পানী অহা নাই, লাইন বেয়া হ'লে লাইনত যাওঁ। লাইন ভাল থাকিলে আপোনাৰ এইখন দি পানী ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰা হয়, নহ'লে নাই আৰু। বেলেগ সুবিধাটো নাই এইটো। বৰ্তমান ঠিকে আছে। ঠিকে আছে। বনাই আনিছে। কেইটা আছে বোলে? এই বৰ্তমান এই এখন বেয়া হৈছে, বনাম বুলি কৈছে, বনাম বুলি। ইয়াত বেছি দিন হোৱা নাই, দুমাহ তিনিমাহ হৈছে নেকি? Nelitum la 1994 aningkan appointment kelong atum ke kachitang na dopiklo lapen ke non kering ta dolang he, dolang he. Tame nelitum aphan anta regularize bang nang ponpelang. Lapen anta nelitum aphan ke lapu work charge pu tame work charge regularize kalilang nelitum anta. Kam keklem ahut pen ke ining oi chita do. Lapu ajal he, mane nelitum retire tang, retire tang ahut tame kelong thangnat ta avelo. Lapen ke alangtum, la GPF kedo atum ke, GPF jene tene GPF tangka an chalo than ta avelang mari jipar pulang. Pen kachitang tame thangta ahem asor bana kelong abar sai thangta avelo alangtum. Lasi neli ta chemathalo, mo neli sakuri jutkok pusitame neli ta non ateng jongsi regularize nangponpelang putangte neli sitame nelitum non kedolang atum an sitame nelitum eri cheparpu lasonsi do nangji. Lasi nelitum ening arong abangke jene tene la kechoreng vong aphan cholo non ako. Sakuri kejut pen mo office sapso bak bak sai longsi nelitum ening kethe the pinang na anta. Muster roll ahisap lo non, la pudamde nang Budhiram ason non la Ingti Sangho atum ason pen kedolang, dak Hamren along pusitame ajahak nimarli atum office along keklemdun atum sitame lahei atum ta dorma kelong le jeding o lo lang itum. Chiklo jon throk ba, chiklo jon throk kedo along dorma longle. Dorma longle pusitame la sai abangke ta klem jokji dan. Itum, kesung asong do, nelitum along, nelitum kam keklem bom, itum kene edi. An ma facility le, facility ateng, itum kelongle, itum kelongle de ason man de non ako ke. Jeke koi abang nelitum ma regularize nangponpe abang lo ning ke-oi nai abang. Tovar kevang pen ke penang an rat atum lang kelongle jeding lang hangyang lo. Longle ide sitame chiklo jon along pen tumi thom pi dak pi nangpo, baru te ako, ini nambak ini dak. Tovar ke pagot pen ap, pipe pipe ini dak, lason apong si hisap ini lason abangke dak. Lapen ke, anang bong pusitame dak Hamren district headquarter, lapen ke dak headquarter lo PHE department ke, sitame ladak ilitum staff kam keklem non ason field worker ke kom pisi ilitum. Bang phli bak si, bang phli ba, bang pho bak si jo. Amatsi penang an akesung, kam keklem kesung keboi abang dolo nelitum. Ningkan ko-an do laso pipeline? Laso arta alam le langdam pulo laso pipe ke 50 ba 52 years ke dolo kom nai ta. Lasi pipe amukha sitame bang ta ingkim sitame sar der pot he jo. Amatsi amethang jongjung ka hini ra dolo lapen plus, kano la tovar kevang der ma ta abisi long part ke. Ya, asi pen kevak ason ta dolo lapen ajahak adim abang ke la, di pen kelang ponpe pu lason, hata ha kam klem pok put put ketong rai, ate, ketong plot, ketong ke hisap tu dolo. Isi tingwai abang aphrang itum la, staff hoi hisap lo. Itum la, engineer lo, itum ta lang itum pen itum tingwai lo, tingwai tame, nelitum le tingwai ta. Halaso along itum pu abang ajat pusitame nelitum decision enpo. Mo heno dak kopine pusitame lahai ke repairing pine aphan pusitame nelitum chingvaipo si. Pusitame laso alam clearly nelitum chinidunde. Wan tong ke kachingvai kapali lo ne. Ala heno dak pine pusitame alangtum la kam keklem mate laso tovar kevan kam keklem contractor atum, wan tong alangtum ka-disturb ne alangtum chini kam. Heno dak tovar keklem nang abang nelitum keklem nangbom. Jong e kam keklem arat jong-e angbong. Nangbom lo. Dak pen ke kilometer 13 bak kiri ni dua. Toksi ta? Bar toksi lang long thai bang. Lagi api alam lo. Kai pen long adim kami ke longle adim si ke-ong non. Ako pai ke bang pen nang lo. Lapen ke non bang ke arat pusitame aphrang nai langdam ke non ong munak lo, ong muchot lo. Kosi kitang non den. Non ko-an ingti na pum si non thon bang? 4 inchi. 4 inchi. 4 inchi a-line lapen distribute line. Ante biar ban a-line, biar sambung a-line. So line la JCB tovar kaselam ajoine pen masi piu dak dak dalo si non ot nangbom. Ot bom tang kore dok lo. Pini anglong tang ni la bang ke. Ta kon dak thaka long apek long ane selam ni mane si tak ni dalo la bang. Selang dun. Selang dun. Long mai lai. La JCB pen tovar selam bom ahut sitame, konane pipe paheno dak pusitame nelitum aphan information nangpipedet si la department atum hedi, la kam klem bom atum he. Lasi ahut pen ke public atum harassment phone nangkok, lang long nangji adim ta longledet, apor ateng pen pini adim ta pini dak ton dokok isi. Nelitum aphan information abang nangpi dak prang pidet si atum. Nelitum methang si chiri nangji, nelitum methang chelang nangji lason pina. Lasi nelitum aphan loge loge pen nang inform phit pulote nelitum sitame klem kedet atum nelitum kedamtang sitame klem bomlo, bor-i bomlo. Dak un-an abang nelitum prang abang sitame sona ateng si bor-i pon bom nangkokpo he. Labang nelitum. Nangtum aphan non la kam keklem kopine address he. Pindeng sumpot ason do ave ma? Pindeng sumpot kenangpi nangji do, nelitum aphan gumboot nangpi nangji, range abang kenangji an a-range nangtum, nelitum aphan choklim a-range nangpi thai nangji. Lapen ke nelitum aphan nudeng pu sami nangpi nangji. Lason ahubidha nangpi nangji, nelitum lahai ahubidha ta non mate longlelang. Neli ke 1994 pen do. Pining pen an abang ke 32 ba 34 pen do ko-an kom nai sitame. Kedamtang ningkan 15 aphrang abang nangpi hedi, nalaso gumboot nangpi pen ke nelitum aphan range la side along nelitum lang keron nangji apor ateng pen la special ka kangpu-i aphan range pini sa nangpi ta non abang ke lahai anta damage sai methang si kenam nanglang lahai ta. Lahai ahubidha abang ke nangpipe, pipe nangpipe.